Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa dino ti papanang ko, ano? Nakasukat ka. Inak agbijaw ang kail. Sumurot ka? Sa dinaw. Di bangir abantay ang kail. Talaga na itante pakakumikumam ita. Saan kan ngagbarbata? Unang kail. Sanay. Agbidyo man kit di iti upload ka. Sige. Ngam umayak man makikapitan na ibus ti kape mi kini anday. Ay kat, ala Nagkapi kalat tanang kail. Kaburburak tayo danom di tirmaos. At damatan kapi di lamisaan. At dapay gatas kan asukar jay. At dapay tinapay. Ay, mayat Ala, ingkagkapain. Tay saganak man dagiti itugot kau nga agmisyawn. Sige man. Nakpagkape. Anya nga kita nakasuka. Groceries kan bagas ang kail. Nagiwaras ka iti groceries? Una, mala, hintayaw. Uyugon na. Ngam no di mo kaya, batikan. Nilangan violet nakayaban. Umayak sakpay lang ti surot mo. Wala kat, violet ti kadwam. Katun mat tamakatulong mat kanyak. Sana kaskin ka, ngagpaubah ka pa nung mabanog ka. Sa nabalita na pigsa ka amang uba. Intaki diag video nga rudal. Marikwanan, saan ka din nga imay dito iteresenang ni Intay? Saan mo't? Apay ka day. When tadyak meten nasiputan arimwar, ibaon ko kumapay agumatang itikapikan asukar. Angam awan meten. Iso asya kun at imay dito. Saan mo't nga imay dito iteresinak, maray? Ha? Ni Intay mo't jay nakalugan iti tricycle ni Kwarog. Amukon. Amangan no mapandaman nin agbidyo. Ay, una yun ni Inteng. Si Murot manan ka ni Kwarog nga agvidyaw. Kat bay amlata. Sana balita agin enjoy mo't ni Kapitan. Sa bagay. Ngam di pa'y matagpakada. Tapno amok kumano sa dino ti papanan na. Ala, sana balay. Nakita ma si Murot ka ni Kwarog. Ay, nasurutan matan ni Kwarog ti agvlag. Kay kayat na matan. Saan matan nga agbarbartag? Ay, kasta talaga. At least, adamot masapsapulan na dita. Nga oray kaskasanaw. Kankas itinakunam, saanan nga agbarbartag. Wen, kat siyak, kas laliw-liwak laang mati agrels. No ada makitak anapinta sa sabong. Ibidyo, kas jay laan. Katun oray siyak paray. Saan adakas dayta? Mayat kat dayta apangipaayan iti oras. Ngam ti manarsarita iti kaaruba. Nabuyam ka de, dahil video ni Kwaraw, tuya. Diyay tinulungan na alakay ang nakabaklay iti kinayo na. Why? Nabuyak Sinublat ni Kwarog tay baklay tilakay akayaw. Sana intulot iti kanapaw. Nagkiraman dahi ta, i-video na pa. Tapulain na ipos na. Katuon kita man kat ado tinagbuya. At dapay nang iti star. Ay, adula aming aramitin ni Kwaraw. Apay no aramido ma. Tapno adda pa ka kumikoma. Makumiko makikipagkad. Awad oras ko para kita. O di ang video kay gibangkag. Kaduam tanwang mang. Adula aming. Manaktakla dahi ta iti trabaho. Ay! Si Abaw, si Kapitan Intay. Nakay ka na agpaisaw. Angam, ay, samot kay man. Mayasan itsulam. Anya ka no? Lakay ka kanon ng kail, ngam natair ka. Una. Nayon ng tigro series ka itid mo kinuha na. Itid mo tam may sabag. Ha? Itid mo. Ay, baka pabangaan na miti baga na. Kurangan iti may sabag ang kail. Ditan may kantay may sa alakay di tabalasiw ti karayan. Apay na.
Itnudwamot nga mintinted mo iti day diya. Bakit? Anang ibaga, nataer ka. Naragsakan na karon. Ay, kamanin gumatang iti groceries. Dahil kanto ikantay ko na mga day di palasyo ti karayan. Unan na. Enjoy gayam ti kasto nga aramida. Katuan may. Umala. Umuli kay di tuktok day di dakil abataw. Sa kagsala-sala ta ibidyo ka hangkay. Naa. Ingka na. Siguradaw. Adunto ti agbuya. Alan, ingka na hangkay. Urahin nak dito yung tricycle ko hangkay. Papanak pa di bangkaw. Inak mangirwari ti kwarta. Bangko? Una. At dan swil daw kiti panagbidbidaw. Ay, mayat ano kasta. Tamangan tanto iti restaurant. Kinintan to makitsindang kay. Anday tanti ka ng tanggay. Nagipasan. Ay, agbusugak ano kasta. Unang kay. Sige lang. Ngamsakbay na. Agbidyo tapay. Ibidyo manin. Urepan na nga ibidyo. Basta talagang kay. Ngala. Kumita ka dito ito ibidyo ka. Ala. Ay, kita ma. Doon natairak mo't lang. Natayar ka ang kail. Sige, mangan ka. Agisak mul kay tisiday. Well, agisak mo na kasto. Ayos ang kail. Inteng, ayan ni Kwarog. Ada kamat dito paraangan anak kaindayo. Una. Ibidyok man ti bagbagik anak kaindayon. Ipus ni Kwarong. Anya, agraman dayta, i-post na. Mayak tupay. Ay, alaman kide. Agsala ka man dita nagtrak dirab ta ibidyo ka. Anya, agsalamot nga ibagbagam. Alan tapno da marupam dito ibidyo. Anya nga iti isala. Sige. Agkantakta agsala ka. Ha? Sige Sige. Ang galing. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Ay, na. Ay, mayat Ay, mayat! Kwarog, nagbanglo dayta si daan alinuto Unantay, iso nga inawagan ka. Tadito'y tayon balay ko amangan. Oray siya, kat inayaban na, nana. Katuin tapno at dakadwak nga glutaw. Imbag ka pa'y, tanakaswildo ka manin iti Facebook mo. Nagdamag basit. Ay, mayat dayta, Kwarog. Nagdamag basit masuswildo ka. Iso nga'y paranod kumat basit kadagiti awanan. Una, day taki mayat, close friend. Anya nga iti iparanod mo. Igatalak dagiti babagat kan lalakay iti groceries da. Ay, wow, mayat dayta. Nasaya at launay, close friend. Oray basay, kat makatulong ka. Una. Takunada nga road, saan mo abukudan ipagsaya ata. Unantay. Tay kunada nga rudan, no agparanod ka. Agtultuloy matiswertikan ka. When Violet, husto ka. Made ti agin imo, tamaimutan kan tumay. Nasaya at tada ka diti paraangan yumari. Ikan ka, iti sidaem alauya. Nag-imasan. Msigay, idisumpay laang di tatugaw maray. Anday ta, Imbag man, tagpadigo ka maray. Apag isaw, awan si daon may kinibadun ka. Saan kami pa'y anangan? Taur urayot di sangkot na anak ang manipod bangkag. Nagbayag nga raw kat mabisi na kaw. ay apag isaw, daytan ti sidaen nyo. Apag iso dayta, kada kayo. Agyaban nakmaray. Naggapuday ta ija balay ni Kwaro. Ado ti linuto da ka ni Violet. Iso ako na da nga umay kay ka. Ay imbag man, tanaimas ti sidaan ni Kwaraw. Nagswildo ngamin iti Facebook na. Iso ana imas ti sidaan na. Aya, ay imbag man, di pa'y agpabarato mo. Ay namaray, umdasen nga agluto da iti naimas asidaan kat agpadiguda. Agpabarato kumamot uray 5,000 lang. Ha? 5,000? Na, sobra ka mo.
Basila dayta para kinikwarog maray. Kas itinak ko na saan unay adak kong ti masusweldo na iti Facebook na. Kat umdasan apadigwan na ka itinaimas asidaan. Emot kay dia. Ngala, ingkakat yalis dayta sidaan. Taalaak mutlaang dayta malukong na. Sapay nagpintas dayta malukong na. Ay kukwa ko na. Agraman dayta malukong maray. Na Agsusweldo mo ni kwarog iti Facebook na. Di gumatang manan na, ay unay kan maray. Ay, Jack amo, nuan niya tisawakan ka. Nabsuga ka. Oray siyak ba daw? Imanay asindat at impadigo ni Mariba ng alinuto ka no dakwaraw. Bagpay ni Kwaraw, tagsusuldo gaya man, ti Facebook na. Isungaro dako nak nga ag-Facebook ka man. Tapno ag-sweldo ka man. Tapno ka na yun anaimas ti sidain ta. Tapno saan ta ang maawanan iti bagas. Tapno makagatang akmod iti napintas a bestida. Tapno makagatang akmod iti napintas a sirpungkang. Ay nagaduki din ng baga mo na yan. Hala, si kalangan tag-Facebook. Ag-video ka, iti pusmaw. Diyan nga rodamaw. Si kakuma at nalalaing ka. Ay awan isem ko iti kasta. Bangkaga langin na. Ay badong, kukwa talaktan tumapapal. Iso akastoy laktan tibiyag ka. Tadi mo amot ang diskarte. Nagadulaki din ng bagbaga mo na yan. Kawang mag, tuladam nga minani kwaraw. Diyak nga rod isem tag-video-video. Si kaano kayat mo? Diyan nga rodamaw. Isosurwan, si Kati interesadaw. Iso si Kati mangtulan kini Kwaraw. Tasyak at bangkagak langay. Yaw! Tata ba daw? Anta ka dito kalapaw, yaw! Oh, Kwaraw! Dati daw. Paano ka? Nagbaran na ya. Ay, Daka may Kwaraw. tata. Nagpagnaak man. Mapanak ko madita bakit, tadita ko mapanagbijaw. Ay, mayat ah. Adot ti bakas dita, mabalin mo nga i-video. Tata, ang imsak ba ang mapanak dita bakit? I-video ka mampay. Ha? Why, napintas to ti bijaw, tata ba daw? Adun to ti agbuya. Ala, agtugaw ka dita kawayan na tugaw yaw. Kit umisam ka. Anya? Ipakita manaragsak ka. Ay, ala ah. At tugawak dita. Aw, kasta. Sige, umisam ka, tata ba daw? Ngem, anya nga ito ipasimudaan da ita video. Kwaraw. Ipasimudag na ti kinakurapan. Ngem itilukudan day ta, naragsak lata ti biyan. Kastaya. Tata, sige, ituloy ta ti agbijaw. Ay nagadumit ta kagudwat ka ban Kwaraw. Pangipanamday ta. Kadagitag kasapulan di ta kabangibang a barangay ang kay. Apay awan matulungam dito barangay ta. Tanas kan adumayo kapaylaan. Unag man iti ang kay. Taddaman no a pamilya nga kasapulan iti bagas. Kasi damay. Di may sa pamilya. Naawanan da iti ama. Kahit saan pa ang makatrabaho di asawa na. Tamasakit may. Na-depress ang kay. Aya, Ala, da kayong tikadwak ang mapandita bangir a barangay. imbag man ta iparanod mo man ang tinasweldom iti Facebook. Unang kay. No sana buyahin dagiti tattao ti bijaw. Di sana kumamot nga agswildaw. No kasta nga raw, naskin mat at tumulong uray basit laing. Alagarot, kuyugan ka. Tainta dita bangir a barangay. Ay, Lukasta! Si kagayam ni Kapitan Hinteng! Ay, uwan manong. Siyak ni Kapitan Inting. Ay, nataer ka mo't gayam! Uwan nataerek ka talaga. Ay, Kwaraw, pagbali ng adwa sa ko tiitin mo ka ni Manong Alakay. Ha? Ay, kuhang kay. Lukasta! Dua ka banti itidyo kanya! Ay, kuwatata, may salaang. Ngamin, jay may sapay anat da, kat itid ko ijay balo di tabangir a kalsada. Kasta aya!
Sa nabali, tata? Tao may kayong tumanan ikan magswildo ak iti pisbaw. Ay katuan mala, katagyaman akmanan imbag langan taadda intadyo abagas, tanay, nasakit ito mangkaw, no trabaho Oh, adto iti merienda yaw. Nagyaman kami antay. Ay, mariknak mo tintibisin ka. Mabisinak mo. Apag isaw, nagluto ak iti pansit. Ala, mangan kayo. Alaan to'y silpon ko antay. Tay video na kami kinangkalamangan iti pansay. Uray panangan nyo iti pansit, i-video. Ay, ibidyong amin agaraw may banang. Talaga akas ti bragil. At tuwing ti silpon ko antay. Nakaridi na itan. O sige. Oh, at ayta, medyo dumistan siya Oh. Ala, agsao kayon mabalinaw. Ay, hello mga karils! Hello, kada kayo amay. Mangantayo iti pansit ngayon loto niyan ti banang. Nabisinan kami nga minanapan nagiwaras iti bagas. Agmerienda tayo mga karils, ka-FB, ka-vloggers, friends and relatives. Nagswilduak man ang gay. Kat inak manen gumatang iti sardinas ken noodles ken dadumapay. Nga iparanod ko kadag iti kakabsat nga awanan. Ay, ikagumatang jutak iti barangay hall. Iso adi ka makuyog ita. Ni Violet ita ti kadwakang kay. Ala, ngayon manunga ti maksa iti sweldo. Kanayog ka mga paranudan. Ayos lang ang kay. Nuawan dagiti viewers ka. Sa anak mat ngagswildaw. Iso anas kin lang iparanod kumay. Mala, ituloy mo na itang araramidan. O, kasta kumati aramidan ti amin nga estambay dito yung kabildatan, di ayos kuma. Kumaa. Ala, may mayat da ita apaka kumikumam, munti agsyat ka iti anak. Naibaki di atayin sardeng munti agsyat iti anak. Muna ang kay. Ituloy mo na ita. Sana dakas. Nasayat na ita at trabaho. Ala, Kwarog! Ituloy mo ti kastangan aramidan. Takas ko na ni Kapitan, nasaysaya at dayta, ngam tayo mapankaag paritan. Ngam sakpay na, kaya't ni mga nakablaawan, dagiti sumaganan, da isang Aka Batman, Rema Garma, Cari Gonzalez, Jennifer Lopez, Madeline Corpus and family, Bernadette Malamo, Kathleen Villena, kan Eloisa Contawe, Tita Edmonton, West End, Alberta, Canada. Kumusta kayo amin dita? Ala, sige! Tita, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Insurat yan iti direksyon ni Virgie Pagay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdanga. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay daytan natibker anaylong badam. Daytoy anaylaw, ket mangitay iti grasya. No adda madisgrasya. Na, anya ti kayat mo asawan di ta grasya, no adda madisgrasyam. No saan ka makawawan? Narigat, nilawlawat. Basta ilutom tulatan, no adda grasya nga isang pitkaw. Hay, saan ka maawatan? Kasta nga ron ti saan ang makawawat. Mala, inakaw. Papanam. Ije kataltalunan. Papanam kumaijay kat nalpasmutan ti panagtracer iti pagay. Ay, tumanagari ka. Saan ka man nang umaniwat dita? Makadadahil kay didiskerte abakbakitan. Apay nagpukaw ti manok, Inteng. Ay,
Dagraira nga, tatakaw manan iti manok. Ay, nakitak pa'y day ang manok. Diyay nalabasit akawitan at timpuak itay biga. Nagapon ijay basit akayo ti salamagay. Ita, awanan. Kaawatan nga jarwar ti nakapukawan na. Saan nga iti apon da? Ay, kasano nga ta maamuan no asino tinangtiliw ijay manok. Sino nga taman ang tatakaw iti manok? Ay, makarma ko ma. No asino man day jay tapno agnakam. Tingarod sa lusod. Tao nga tati agal-ala, wanoan niya. Ada ayamot sa baling nga daiman na nga agtilew. Siyempre, tao Ay, rung ka dyan. Kapay, di ka mamati no ibagat baklat. No nga isaw. Kano agtilip ti baklat, iti manok. Adapay agmamanok nga aso. Adapay musang nga agmamanok. Adapay banyas. Nga, win nga agpaiso. Adda kalintagam, intay. Ay, sarong ka man dito kabildatan, buyay. Dakas ka di manong. Kaya't ko sarong karandapong inting kanapong banang. Sakngay, kaya't nakadimot sa sarungkaran. Kaya't mo kadimot ti pasarungkaran, manong. Nay, napayakas ta ti saludsod mau. Mga mindad duma, kat adaluklukom, manong. Ha? Napay nga ibagam nga daluklukaw. Kanayon nak namin nasurduan ini, manong. Rabak ko laang matdagi jay. Sikamat buyay. Rabak mo ka di jay. Nuad da imbati da ka na kat kanamatan. Santo na maulay. Uray kukwam to amin na nakilaban. Saan mo't akilaban day jay? Ice cream mat. Ha? Oy, nabayagan day jay. Malagip mo pa ilang, Mike. Una, manong. Urayak lang nagsangit, ide. Agmanwak, apong banang. Nay, adda ka mahitbuyay. Ay, bindisyonan na ka ti Diyos, apok. Ayan niya apong inting apong. Ay, nagudong ni apong mo. Isumat lagayam nga awan ni dilim mabasa kili barangay hall, apong. Ay, napanmanan nakimiting ni apong mo. Nasabat ko itay ni Manong Kwarog. Umawan matan. Napananangatan. Bay amlatan ni Manong mo akwarog. Sumangpet tulatan no mabisen. Sala ka di sumangpet no mabisin, apong. Ay, saan mo't kit day? Ngam kaadwan na nga isasangpet na kat no mabisen. Iti oras ti pandangan. Saan ka di asika ni Boye? Wen kagawad, sakda ito'y. Imbaunak ni apong banang agumatang iti kapi ken asukar. Adaman nga rudan ibaon ni Maribanang. Di nga rudin kat gatangak agurkuray ni apong. Wen gaya man niya. Mabiit lang ta isupot ko ti gatgatangan. Wen kagawad. Agbayag ka ditoy, wano pumanaw ka mula adagos. Diyak mo kagawad, makitan to Maragsakan ani apong mo no adda ka, tanalaka ka maibabaon. Kaya't kumot niya apong banan, tanasingpat kanya kagawad. Nasingpat, nasingpat ka mat. Ngam nalubo ka, ay nalabit, akaungat na ka. Abuti manok iti kataltalunan namang mga iti naiwaris nga irek iti nagirikan. Iwayat ko magtisila. Tando da masilwan ang manok. Kalpasan ti sumagmamano nga oras. At danton masilwan ang manok. Awan makita katao itaglawlaw. Ipakat ko dahito silaw. Dahil nakaglingay. Apaman nga da masilwan. Ay isakok adagusay. Kit iyawid ka. Anya ka di man ti kargata sakaw, taag kuti-kuti mo tilinaon na. Mangipaburag ka man kidi iti danaw, tapaglamaw. Kita man no anya dayta, apay nga kuti-kutay. Manok tay taw'y, nasilwa. Asino nga iti akin manok dita? Saan ati akin manok ti panunuto mo?
Luan niya aluto ti panglutong, dayta. Kasjay ti panunudahin. Ilutom man ang tisaan mo, amanaw. Ay, sa uka asaw. Mala, yung kagi paburakay. Tanay, paglamaw. Manipod rinugyam tinagsilo iti manaw. Manaw tinasilwan. Aging gada manok amapan ijay ayan tinaiwaris nga ere. Saan nga agsardang itirasyon tuya? Papanam apo. Nay, intugot mo ti palsiit mao. Nakagpalsi titibil ni tapong. Kaddan to isang pet ko nga do akan naway. Mapanak iti kataltalunan. Apay, amo ti agpalsiit. Ang mukha apong. Ano kayat mo? Mangiparabaw ta itilata di taulong tapalsi itak. Ay. Di nakiramraman apagpraktisan. Ngunit timulagat ko ti matamaam. Sana pong. Di lata ti palsi itak. Sana ti rupam. Ay, di nakiramraman ko nakmadan, buyay. Disgrasya da tawa di na oras. Kakaisuna na taer da ito'y apong mo. Ha? Nataer ka gaya mapong? Naa. Kamamok ita Apay, sa anak-anak taer nga apong mo? Ay, nataera. Tae kang kaiti kwarta. Ha? Sige ka na kapong. Tapno si kati kataeran nga apong ko. Gumatangak man iti kompletos ricados mare. Day, naimasakit ti ilutom apangaldawan nyo, mare. Kompletos ricados ko naman. Wan nga rod, mare. Kanayon mo't igagatang mo iti ricado. Una, kanayon nga dagsangpet nga ilutok amasida. Agsangpet. Na, sino ti mangisagsangpet? Ay kwa. Siyempre, isangpet ani badung ka. Anya nga iti isang sangpet na, maray. Tawan lakat ricado ti adobo ti gatgatangam. Anya ka di ti kanayon mo nga ilutaw, maray. Ay kwa maray. Tumatayam. Tumatayab? Bilit ka di ti kayat mo asawan, maray? Kaslakastan ko maray. Malamari kwa nang iyawat mong tigat-gatangag. Tagur-uray ni badungkaw. Isungamin ka, taglutaw. Mas daawak it imbaga jay kumarita. Apay nga imbaga na at tumatayab ti iluto na. Kan kanayon agumatang iti ricadaw, maray. Kayat na asawad, kanayon mat nga agluto iti adobo. Wano saan, jay adalayana. Saan nga ta tinula? Awan mo ti amok amanok da. Saan ka di nga imbaga na nga isang sangpat ni badung na at tumatayab? Anya nga tati kayat na asawan. Ay, burbur tsakanyak da ito'y ay. Sapay agpukaw dagiti manok me. Uray siyak, nagpukaw tay upa ang manok ka, apuraw. Idi adak ijay Teresena. Imay gimatang ni Marituyang iti ricado. Dinamag ko no anya ti iluto na. Kunana at tumatayab nga isang sangpet kanu ni badung na. Tumatayab? Saan nga ta? Dagiti ibagbagam nga pupukaw amanok. Aga tapak nga road. Kunapay ni Marikwanang nga uray iso kat napukaw ti manok na. Sa mga tayadok talan no isot ti agal-ala iti pupukaw amanaw. Nukas pangarigan iso ti agal-ala iti manok. Kasla nasiluan babaen iti ngiwat ni Marituyan. Ta, nailawan na ang naibaga. Una! Ala, nagaduti kan naway ditoy. Kabilidak dito yung garami. Tagpalsitak iti kan naway. Agarudukak dito yung nabunton agarami. Siringak ang naimbag. Tapno matamaak. Ibiyat ko. Ha? Apong badong? Apay ang nakakulob ka di tagarami. Apay ang pinalsiit ang tipatong daw. Ay, salbag ka nga ubay. Ha? Adda ka manggaya mo dito kabildatan.
Salbag ka. Ay, isuri apong. Kunak no sana tao ti agkut-kuti itilingad ti garami. Inakibagakin niya apong mo, tinaramid mo. Nung pagawitin na ka, hindi ginagapang. Ha? Salbag ka. Ay na, nagsakitan ti patong ko ang pinalsitan. Saan mo may bagbagakin ni apong inting, apong badong? Saan ko mat ngayong gagara? Apay kidinasan niya. Ay, diyak mapalabas ti panang palsihin mo iti patong kaw. Salbag ka nga, ubay. Idarom ko ti apo ko mabastos, paray. Pagawi daw, may tinagapon na. Ay, apay ka di paray. Kanya tinarabit ti apo ko, tapay nga agungungot ka. Paayabampay, dahil yung apo ko. Isaw, ti pagdamagam, noon niya tinarabit na. Awanan sursuro na yung apo ko, paray. Pasensya mo. Ikaw. Bingaraw, di na mo teraramidin na. Ay, saan ko ang mapalabas tinarabit na? Ay na, aging gaita. Nagsakit pa lang ti patong ko. Limitan pa yun, pare. Napuanan ti sinalpag nga ubeng. Bala, tugaw ka pa. Wala bakti apo ko. Umay kakanoy di barangay haul. Anya nga ti inaramid mo kinitata ba daw, tapirmi ti unget na. Ikwa, napalsitak ti patong na manong. Ha? Apay ngamin apinalsiitan. Isumot lagam apirmi ti unget na. Diyak mating gagara manong. Nakalingad ngamin ni Garami. Ipalawag mo iti barangay haul. At day di nitata ba daw. Ibagam ti hustuan na pasamak, ha? Bautan dak ka di manong. Saan? Basta ipalawag mo ito iti barangay haul. Saan mo mo't ngaing gagara? Multaan na ka di niya apong inting manong. At masusurot nga ordinansa dito barangay. Nung mapanak na ka na nagbasol ka, awan maaramidan ni Uncle Intay. Ay, apay apinalsiitan ni pari ba daw? Saan ko nakita ni apong badong, apong inting? Nakakulob nga miniti garami. Apay nga may nagpalpalsiit ka ijay. Kanaway ko matipalsitak. Diyak amo nga dagayam ni apong badong agsilsilo iti manok ijay. Ulito man tibagam. Agsilsilo iti manok kunam. Una pong, idi na minsan, puraw amanok tinakita ka na silwan na. Yung kabil na iti sako sa nagawid. Idi kalman, nalabasit akawitan tinasilwan na. Insako namanan. Ay, my goodness. Si kagayam tagtaktakaw iti manok pare. Ay, nagalas ti rabid mo. Gusto lang, ti pa nang kapalsiit na itapatong mo. Tapno, maamuan ti madinga rabid mo. Ay, bayadam amin ang manok anak pukaw. Ado ti manok ko anak pukaw. Pati manok ni kagawad ko anang. Ay, nagrawat ka iti manok. Apay nga may ngagpukaw-pukaw dagita manok ngay, paray. Ay, basta bayadam. Hindi pa yan naibaga ni Maritoyang nga gisang sangpit ka iti tumatayam. Ang manok gaya. Nagmulta ka. Ay, nakababain. Sikatin na pan nagdarom. Ngam, naduktalan laka nga raw, ti mading aramid ma. Uy, nga rutuyang. Pirmi abayin ka. Ibagbagak nga main, asaan kang agsilo iti manaw. Inaramid mo lata. Ay, uy, tuyang. Saanin ang maulit? Ang mga noadamanan makakita kanya. Oray awan makakita kan ka. Makit kita na ka ni Apo Jaws. Ay natatabadong. Awan sabali ang maibabain itidakas nga aramid mo, no di si kamatlaan anis mo. Ala sigay! Di naman tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon.
Agyaman ka ba Iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makapanak matlaangan ijay Manila ba daw nabayag ajak na napan. Kaano ka di tinaudi nga ipapan mo ijay? Itinsapay mo ilabalasa nga tinaudi nga ipapankaw. Apea si kapay tinapili yung masakit akabagya mga sikaso yung kuha niya. Ikat kayat kumata, tanasingput da di akaanak ka. Idida kami pa'y tagkuy-kuyaw. Talaga nasingput, saan naimot da di akabagya. Kan nakasiguro ti kwartam, no kwa? Sigurado nga ikanak iti kwartam. Baknang nga may tinaasawa na. At dapat ijay abraw dagiti anak na. Masaray umay ka magngarot pumasyar ni tayo. Kung kanay, dahanag mun ayat. Adan sakit pa na, Mare. Adamot dakkel at traveling magmaw. Ay wun maray, inak man mo iti Manila. Inak iti balay ti kabagyak amasakay. Ne, sika nga rot ti mga sikasukan ko na. Wun amaray, adda nga dagiti anak na ijay abraw. Ay, bak nang dangarod no kasta, Marituya. Wun maray, retired a US Navy ti asawa na. Ay, big time nga rod no kasta. Ay, yung baglakit tayo, kasyak tinawagan na amapan ijay balay da. Tapno makapanak man mo iti Manila, saan la dito'y kabildatan nga awaway? Ne, makakadin dito'y kabildatan, takas takisao, Mare. Saan mo kide, Maray? Ang maragsakan amapan iti syudad. Ay, sige, Maray, Bye-bye, inakaw! Mare, nagkita kayo kadiitay ka ni Marituya. Saan mo't Maray? Apay? Nagsabat kami ngamin itay. Mapan ka no ijay Manila. Adaman nadlaw ko kunkwana. Anya ka di daytaan nadlaw mo? Jakman mo. Kasla napanakal. Kasla uyawin na ti barangay tayo akabildatan nagigyanan na iti manong atawan. Pagkunam mo't Maray. Ay, saan ko ama ilawlawag? Agam kasta ngamin ti panagriknak. Saan nga tanga atak mo lang? Sapay la kumaata kasta, Maray. Huwag. Amangan no atap ko lang nga agpaiso. Ay, may kawak itikawan ni Tuyang ko, pare. Ay talaga kasta pare. Aganos ka. Sumangpot to. Awan ta agluto iji balay. Kino mga anak, may maysa ka mangan. Awan pa'y kasangap. Ay naimbaglakit din ta sana pumampanaw ni Banang. Paglaking ka, pare. Sunod na papanan ni Maribanang. At ni Kwaraw, kakadwa. Ay un ngagpaiso pare. Ay naringat ngagpaiso ti panawan ti asawa na. Ay awagam at agawi din. Saan pa'y siguro makaawit, pare? Kawan mangaywan iti masakit akabagyan na. Ay namlusak. Ura ang mangayab ko ni Banang. Iba kang ang mangayab na iti sa balin. Asawak man. Saan ko kumamit ang palubusan ni Tuyang kaw? Ngam ipapilit na may. Kaya't na, nagpasyar ka na, iyay syudad di Manila. Saan tayo ka di pa yung mga nantay? Mabisina ka. Apay, saan ka nagmerienda ijay ile? Tamabisin ka ako nam. Tinapay latikinan ka. Inapoy tikayat ko akanain. Urayan tapay ni uncle mo Dandan ni siguro ita. Umuna ako na antay. Da kayong timanguray kan kuana. Ay, saan, Kwarog? Am-amu ka. Ikisap mo tumanan amin asidaan. Di agluto kayong tumanan, antay. Anyang agluto manan. Nakaluto ak narudan. Ingkakit din sumakdaw. Tanay, awan gaya mo tidano. Ay, jak makawit itidanaw tamabisina kantay. Jak pa yung aminangan. Ingka nga rin kitaan ani uncle mo no napnapanan na. Iti kasta, mangantayo. Adda kamot lagayam dito iti Rosina ang kail. Mangantayo ka naon ko na ni antay. Dangdang gayak nga ron ni Tatap Abadong Kakinog. Naliday kami tawad ni Marituya. Sige, uminom kayo nga raw.
Tay na kun mga nangkay, naimas ti sidain, kukod ti baka ko naman. Isan ka nga umuna amag. Umay ka nga rote na angkay, tamabisina kaon. Ay, ika makidi mga la iti pulutanan may kanipari ba daw? Ha? Sige, inak mangala, no pati siya kat makiinom kan makipulutan ma, itangkay. Sumagmamano abulan ni Marituyang ijay Manila. Hanggang dimot la sumangputan, Mare. Maganasan na siguro ti agyan ijay syudad ti Manila. Ay, maikawa paikit din ni Pari Badong iti kaawan na. Kanayon da ko mga ag-video call Jay agluto iti kanan na ti kasapulan ni Pari Badong, Mare. Uray ag-video call da, tadi namut matulungan iti trabaho iti balay. Sa bagay, nunarwam nga adamang iluto iti kanenda kan agdalos iti balay, talaga ang maikawa. So akanayon di Twitter senam, takasapulan na ti kapatpatang na, nukas jay nga agmay-maysa, ijay balay da. Hello, Tuyang. Kumusta ka, Ditan? Hello, Buddy, my love. Ano sabi mo? Kumusta ka, Dita, kunak? Saan ka di pa yung agawin? Ay, hindi pa. Masakit pa inaalagaan ka. Ay, unay ka kitin, Tuyang. Tagalog ka mo, Tay. Ay, oo Walang Ilocano dito. Nakalimutan ko nang mag-Ilocano. Ay, agtal na ka man. Kanya nalipadan. Ay, oo. Nakalimutan ka. Pagpakada ka, tagawid ka mit Ay, liwak una yung king ka, Tuyang. Alay, tasabihin ko kay atay. Magbakasyon muna ako dyan. Uri at subli kang tumanin nukwa. Oo, Buddy, my love. Magbakasyon ako. Sige, urayan ka ang panagawid mo. Bye! Nakita ka bin mabaiti boss, nana. Oh my God, aglugan ka niti tricycle ka. Ay, oo, Kwaraw. Sasakay ako sa tricycle, Mau. Pimintas ka mit, nana. Pimu daw kay ti Manila. Ay, totoong gumanda ako, Kwaraw. Ay, Tagalog pala ka? Di mo ka din amot ang Ilocano. Ay, nakalimutan ko kasi. Wala kasing Ilocano doon eh. Ganon? Sige, kung yan ang gusto mo. Ngam siya, uray man mo ataway, saan ko ang malipatan ti pagsasauan na kaya naka... Sabi mo lang yan kasi hindi ka nakapunta ng Manila. Anya ko mga ti pagbiyaga ki dyan. Magkatulong ka doon Maraming trabaho doon. Ano na natuyang antay? Pimintas kan pimutaw. Agam apay nga agkatawa ka nga, Ikwarog. Anya ka di, tinakakatkatawa. Kasi na, di nakanumatan amo ti agilukanaw. Kaya't mo asawan, Tagalog ti panagsaunan. Oo, Na, ipakita na naggapukanumat iti Manila. ay, anya? Rinabak na kala siguro mo, Ikwarog. Jaklan mo, Barang agkita kayaw, kit saan na kayo at Tagalogay. Mapanak man ijay terse na inton bigaw. Barang agkikita kami nga agkukumare. Unantay, makita mo tayo kung nakatumanagalaw. Madlaw mo't nga rot nga ayog Ilocano, ti ayog na. Ay na, magagaranak mo't kahit makakita ka ni Marituyan. At kakamagaya mo, Tuyang. Imbat na si Mangkut kan. Medyo nabayag ka mo iya Manila. Ay, oo, Buddy, my love. Gusto ko ring magbakasyon. Ay, saan ka man na tumanagalaw? Kasla kalasaan nga Ilocano. Nakalimutan ko kasi Walang Ilocano doon sa Maynila. Kanya kitawanay. Adaw, ti Ilocano ijay. Ngam agtagalog da, no dadan ijay. Ay, hindi, Buddy, my love. Ay, saan ka tumanagalog ko na kay? Kababay no, da makangagking ka. Ibagada nga, giraraman ka. Totoo naman ang sinabi ko Nakalimutan ka. Ay, di mo ipapilay. Giraraman ka. Mare, imay ka din ni Marituyang dito. Simangpot ka din, Maray. Kasta ti kuna ni Kwarog.
Ni kwarog kano tinagluganan na idikarman. Agsipnget kanon kat idi simmangpay. Umay to siguro inton madamdama. Nabayag adi tayo nagsasarita. Win nga rod ay agsublipay nga ta ija Manila. Damagan tanto no umay. Ay nga, amangan no saanan apalubusan ni Kabadong. Adakan ni pari badong dayta. No pagsublian na, wano saanan. Ay puno ti imbagam at Tagalog at ti pagsasaon ni Marituyan. Unang kay, kastoy ti kunana. Nakalimutan ko ay. Ay, makaliitat mo. Ewan sa pa'y makatawin na, nalipatan na, ti Agiluka. Kung kunana lang day jay. Ipakita na mo't naggapo ka nung ijay Manila. Napankat niyan tim ijay Tersina. Bareng mapanamot kita na ni Marituyang ijay. At na panunot kong haramidan ang gay. Numakigtaot ni Nanatuyang, sigurado nga agsauday day iti Ilukaw. Anya kumat aramidin. Mapanak tumat iti Tersina. Minto nagtagtagalog ni Nanatuyang, kigtutay. Kitahik man no di agsawi di Ilocana. Di ka aramidin ti kasta. May ano isot kaya na. Amo nangarot Tagalog. Sana dakas ti Tagalog ang kail. Tidakes na kat ibagana nalipatan ng ti Ilukaw. Dahita ti siya nakapapatay. Magandang umaga, Koko Maray! Ay, kumusta ka, Marituyan? Nabayag ka mo't ija Manila. Ay, oo, Maray. Maganda doon sa Maynila. Madlaw ang naggapo kay Di Manila. Tatagalog mo titantisaw. Ay, oo, Maray. Walang Ilocano doon. Kaya nakalimutan ko ang mag-Ilocano. Apay, Tagalog mo't aya di kabagyam nga inaywanam ijay. Ay, oo, Maray. Kaya nga walang Ilocano doon, ay. Wah! Ay, oh my God! Tuyang! Ay, pasino ka? May sakatit balang. Nagagapwam apa sa trubaong. Tumitasan mo nalipatan ti Agilukaw. Ay, oo. Saan mo ang nalipatan, Marituyan? Mayat gayam ti makigtaw na makalagay. Kung kunana lang day jay. Idikinigtot ko ni Nanatuyang, agsasarunumot ti Ilocano asauna. Aging Tagalog ba? Kunang bulan asinaw. Kastangarod ni Nanatuyang ang kay. Anya nga ti kuna na idi nakita. Saan ang nakatagari Tanabainan sigura. Mati nga minday ka. Nakapanla iti Manila. Taga-Tagalog ka. Jak impagaraw nga klaramanggayam ni Nanatuyang. Una. Kaya talaga ipadlaw ang nakapan iti Manila. Agsubli ak ijay Manila pa daw. Ay saan ka nga sublay, na mangibabayin kamay. Apay kumaamang ibabain ako ng... Ipagam kayday, na nalipatan tayo sa uiti Ilukaw. Ay, ang mga nagbayag kayday, katsak ti malipatan. Saan mo't malipatan ka kidahin? Bak nang mati kabagyam, kabailan na mati mga laitinas, ang mga iwan. Palubusan na kun aba daw. Imbag ijay, tadama ko na aswil daw. Tapno niya man ang taramiday. Sanay, no kayat mo ang madani ti kwarta. Magtrabaho pa dito. Saan tangag sina, kagasawa takit niya raw. Ikari, saan kun nga ulitin tinaramid ko nga agrarama? Saan kunak lang aruday? Inikan kan iti may sagundaway. Ita, siyak may, ti matupal. Mare, kunak man no agsubli ka ija Manila. Ay, di na kun palubusan ni Badung kumari. Amangan ka no agraramanak tumanang. Amken na nga agsaukan tumanan iti Tagalog inton agawid ka. Agbabawi ak iti naramid kumaray. Di na kun talken ni Badung kaw. Agyan tayo latan, dito'y barangay tayo akabildatan, maray. Mayat tibiyag tayo dito. Anya pa'y nga inudikas na maray. Saan mon atari gagayan ti agyan iti sa bali adiso. Na itudeng adito'y tayo kabildatan. Ay, wan man laangan maray. Nakaamiri sak amaday tinaramid ka.
Saan ko nga ulitin? Ay, nanatoyang. Agsao kalat ta iti Tagalog. Yung di mo nga minsawan, analipata mo ti agsao iti Ilocos. Ala sigay! Dedan, tinagibusan ti sawalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika, ken iti direksyon, Virgie Putley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binaway. May sabay asagot kada kayo, ti MBBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kamay, iting kay panagdangan.